Ассаламу алейкум, дорогие зрители! Вы смотрите новости на канале Казахстан Уйгурлари. С вами ведущие новостей Машурова Дильназ и Аскарова Шахсана. Ассаламу алейкум, хөрмәтле Казахстан Уйгурлары каналының көрермәнләре. Сезләрнең алдыңларда еңелха бөлүменең жүргүзүчеләре Аскарова Шахсана ва Машурова Дильназ. Өз рыңларда әптелек еңелхлар. Достык өйдә Җумһуриятлек Уйгыр этно-мәдәният мәркәзенең йыгыны булып үтте. В Чилике состоялось собрание, посвященное 30-летию Ассамблеи народа Казахстана. Панфилов нәһиясендә аяллар киңәшенең хисабат чыгыны булып үтте. В Алматы прошла выставка молодых уйгурских художников-авангардистов. Уйгыр театрында Зиннәткөл Әкбәрова 90 жылыгы багышланган хәтер кәч үтте. Встреча с удивительным мастером Фархатом Камаловым. Турнир якыны чыгарылды. 19 февраль 2025 жылы Достык өйдә Җумһуриятлек Уйгыр этно-мәдәният мәркәзенең җыгыны булып үтте. Мөһим мавзуларның бире Казахстан Халкы Ассамблеясының 30 жылыгының җәмгыятьтә рәсмәлекне тәрәккый иткезүчтәге роли ва мәктәпләр белән берләшеп үткәрелгән эш-чараларны талкаш булды. Җыгынга язгычылар, устазлар ва Җумһуриятлек Уйгыр этно-мәдәният мәркәзенең башкарма әгъзалары катнашты. Оның нәтиҗәсендә Җумһуриятлек Уйгыр этно-мәдәният мәркәзендәге белем киңәшенең рәисе булып номер 150 Мурат Хәмраев намыдагы мәктәпнең мөдире Мухитдин Имашев, язгычылар киңәшенең рәисе булып Казахстан язгычылар иттифакының әгъзасы язгычы Авуд Масимов сайланды. Җыгынның тәфсилий мәгълүматлары әхбарат васитләрендә элан кылынды. Представляем вашему вниманию роман-трилогию Зордуна Сабира «Родная земля». Одно из ярчайших произведений уйгурской литературы 20 века. Трилогия охватывает важные события конца 30-х и начала 40-х годов, отражая жизнь уйгурского народа в сложные исторические времена. Автор мастерски передает атмосферу периода, раскрывая судьбы и борьбу народа за свое будущее. Впервые на русском языке выходит первая часть этого бессмертного произведения. Перевод специально создан для русскоязычных читателей, чтобы познакомить их с культурой, традициями и историей уйгуров. Эта книга входит в число тех 3 книг, которые должен прочесть каждый уйгур, а также каждый, кто стремится погрузиться в богатую и многогранную культуру уйгурского народа. Кроме того, скоро выйдут 2 и 3 части трилогии на русском языке, которые продолжат рассказ о судьбах героев. Книга уже доступна для приобретения. Не упустите шанс познакомиться с этим шедевром. В селе Чилик прошло собрание под названием «Нет большего богатства, чем дружба», приуроченное к 30-летию создания Ассамблеи народа Казахстана. Мероприятие было организовано аппаратом акима Чиликского сельского округа совместно с Алматинским областным филиалом Республиканского уйгурского этнокультурного центра. В ходе встречи участники обсудили роль Ассамблеи народа Казахстана в укреплении межнационального согласия и дружбы между этносами. Были затронуты вопросы развития этнокультурных объединений, сохранения национальных традиций и активного участия общественных организаций в социальной жизни страны. Собрание прошло в теплой и дружеской атмосфере, подчеркнув значимость единства и сплоченности в многонациональном Казахстане. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бу эфирда Казахстан Уйгурлары атлык канал. Минем исемем Аскарова Шахсана ва без Чилек йөзлек хакимиятлык аппараты жүрміз. Бүгінгі мұрасым Казахстан Халкы Ассамблеясының 30 жылыга арналган достык, мәңгү байлык намлык мұрасымда жүрміз. Ассаламу алейкум. Бүгін мана біздің әмгекчі қазақ наиясы Чилек тәвәсіде Найти чоң бір іш фаалият өтті. Убысымы Қазақстан Халқы Ассамблеясының 30 жылыға бегішланған іш чарымыз. Бұл фаалиятке біздің бүткіл Чилек тәвәсінің ханым қызлары, жігіт башлары, мәдәниет мәркезі, жан күйерлерлі әмес, әтә Жұмриyatlік Уйғыр этно-мәдәниет мәркезіден кәген бір топ зиялыларымыз вә оныңдың сырт мұшу Қазақстанда вә мұшу Чилек тәвәсіде яшап, әмгек етіп, мұшу 30 жыл әмес, оныңдың бұрын әмгек етіп атқан Қазақстанның тәрәқияттыға әсі қошқан нұрғын милләтлер, оларны атап етсақ, найты нұрғын 28 милләт бүгін күлікте қатнышып отады. Бүгінгі фаалият бұл Қазақстан Халқы Ассамблеясының құрылғыныға 30 жыл
толышы мунасабатлык өткізіліп атыды. Бұл Қазақстан Халық Ассамблеясы бізге нем берді? Қазақстан Халық Ассамблеясы біздің мұшы милләтке 130 милләт яшап атқан Қазақстанда бірлікні, достықны мүстәхкемлешке, уларның әр милләтнің өзінің тілінің, мәдениетінің, тарихының тараққи етішіге, шәкілішіге, қиыплаштырушқа өзінің чоң үлішіні қошыды. 2025 жылы 10 февраль күні Панфилов нахиясының Уйғур этномәдәният мәркәзіге қарашылып аялар кеңешінің исабат жығын өткізілді. Бұл жығынны Панфилов нахиялық Уйғур этномәдәният мәркәзінің рәйесі Азат Гаитов башлап еліп барды. Аялар кеңешінің рәйесі Мәхинур Садық қызы Аюпова өткен вақыт ішчеде әмәлге ашырған иҗтимаи фәалиятләр, хәйрихалык эшләр ва башка мәсьәләләр тогрысында доклад кылды. Ул эшләнгән фәалиятләр буенча фотоальбомны күрсәтте. Йығында Қазақстан Хатыклар Ассамблеясының азасы, Йәтсу влаятлык Уйғур этномәдәният мәркәзінің рәисе, Нахиялык мәслихәт депутаты Турганҗан Заитов, Азат Гаитов ва башка вәкилләр сөзгә чыгып, кеңәшнең ишыгы жуқыр баһар берде. Турганҗан Заитов Қазақстан Халыклар Ассамблеясының 30 жыллыгы тогрысында ва влаят буенча үткәрелгән чара тәдбирләр хакында әйтеп үтте. Шуның белән бергә Көктал ЕСДәге Казпошта бөлүменең мөдире Хушидан Багаеваның туган көне белән тәбрикләнде. Жыгын ахырында 2025 елның планы мақулланды. В Алматы состоялась выставка молодых уйгурских художников-авангардистов «Сквозь тусклое стекло», посвященная вопросам национальной идентичности, деколониальности и духовности. Выставка прошла при участии Интизор Утаниозовой и Бернары Хасан. Куратором был Рамиль Ниязов Адылджан. В экспозиции были представлены работы, переосмысливающие уйгурскую культуру через сочетание традиционных мотивов и современных художественных практик. Одним из ключевых проектов стала серия «Дочери султана», исследующая женскую идентичность, религиозные традиции и роль женщины в культуре. Ассаламу алейкум, азиз достар. Меня зовут Рамиль Ниязов Адылджан. Я по профессии литературовед, по работе журналист, а здесь я оказался скорее как просто друг и коллега Султан Кызла. Это объединение уйгурок-художниц. Они все родились и выросли в Казахстане, но сейчас они, в общем, эмигрировали по разным причинам. Они образовались где-то 1,5 года назад. Ну, то есть причины, почему они берут псевдонимы, это не только там разные социальные, скажем так, но еще и это просто часть такой вот игры. Работы затрагивают темы видимости и невидимости, переосмысляя образы, завесы и социальные ограничения. Выставка стала заметным событием в арт-среде Алматы, предлагая новый взгляд на национальное искусство и его место в современном мире. Работа Интизора Утаниозовой, эта работа называется «Скручивание реальности», где она пишет, что одной из проблем новостей для меня является их реализм, точнее даже гиперреализм. Они документируют реальность, но также выделяют какой-то момент, эстетизируют самим фактом выбора. Как зрительница я осознаю, что моей эмпатией манипулируют. В современной философии это достаточно старый сюжет о том, что, ну и вообще в исследовании медиа, что новость, газета – это не истина, это некоторый набор объективных фактов, которые выстраиваются в определенный сюжет. И поэтому, как говорится, кто контролирует медиа, тот контролирует и власть. Январь күні Уйғур театрда Қазақстанның халық артисті, сөйімлік сәнәткар Зинәткүл Әскар қызы Әкбәрованың 90 жылғы бекішланған қатыр кеш болып өтті. Зинәткүл Әкбәрова дәстәп усулчы болып театрға келген. Кейін у драма әсәрләрдә баш каһарманлар тәсвирләрен яратып, тамашачыларның сөйімлік артисты болды. Театрда у Анархан, Гәриб Сәнәм, Назыгун ва башка музыкалык драмаларда исел рольләрне иҗра кылды. Шуның белән биллә Зинәткүл Әкбәрова көплегән халык нақшчыларын диккать белән орлап, сәнәт әлемендә чоң из калдырды. Оның иҗади мирасын хәтерләш максатында уйымлаштырган кәштә яшь сәнәткарлар Луиза Розахунова, Дилназ Каудунова, Баришҗан Абдуллаев у иҗра кылган тәсвирләрне җанландырды. Шуның белән биллә Казахстанның хезмәт күрсәткән әрбабы Фәрхәт Даутов Зинәткүл Әкбәрова сөйгән Зухра җиңни нақшысын иҗра кылды. Кәчнең ахырында сәнәткарның кәсептәшләре ва якынлары үз хатırlары белән бөлеште. Уйғур театрының әдәбият бөлеме тәйялган бу кеш тамашачыларда чоңкыр тәсират калдырды.
В рамках рубрики «Встреча с интересными людьми» мы подготовили репортаж о настоящем мастере своего дела Фархате Камалове. Фархат Камалов – скульптор и мастер по дереву, чьи работы поражают своей тонкостью и художественным видением. Его талант и любовь к искусству нашли отражение в изящных резных скульптурах, каждая из которых несет в себе глубокий смысл. В нашем репортаже он расскажет о своем творческом пути, источниках вдохновения и значении дерева в его искусстве. Представьтесь, пожалуйста, как вас меня зовут Фархат Гаянович, 79 лет. Вся жизнь посвящена дереву. Как долго вы занимаетесь этим делом? Ну, с юности. Ага, с юности. Кто-то вас вдохновил этому или как? Ну да, были такие видные скульптора по дереву. Это в первую очередь Ирзя. Был период у Коненкова, когда он работал по дереву. Иткин у нас в Казахстане. Один из самых ведущих. Ну, потом из художников, но не в дереве, но работал. Модельяне был такой художник французский. Тоже делал скульптуры, вытянутые формы. Он, конечно, меня вдохновил больше всего. А ваши работы – это выражение вас самих или вы создаете их для кого-то? Нет, это в основном само дерево подсказывает мне. По ходу работы меняется. Я одно задумываю, а получается совсем другое. Потому что само дерево подсказывает. Смотрите, считается, что у дерева есть душа, правильно? Ну, конечно, да. Конечно. И чувствуете ли вы связь с материалом, когда работаете вместе с ним? И что для вас вообще дерево? Это просто материал или что-то больше? Ну, конечно, это больше. Потому что лучше природы еще никто ничего не создал. Тут в основном я только вношу свои детали, там, коррективы, а в основном оставляю природное. Допустим, вот этот ствол, это полностью такой ствол, это природа поработала. И вот такая вот композиция получилась. Какие слова вы бы сказали молодым людям, которые тоже хотят заняться таким делом? Ну, я не знаю, я просто так не могу говорить, надо на него посмотреть, он потянет это дело. Это очень трудоемкий физический труд. У меня были ученики, но они больше неделю не выдерживали, уходили. Они привыкли моментальный результат, а тут надо годами работать, чтобы создать что-то. Это карагач, он как кость, твердое дерево. Получается, каким именно деревом, каким видом дерева вы используете? Ну, карагачом я в основном, вот эти большие, все из карагача. А вот вы говорите насчет того, что люди сейчас, молодые люди, не могут работать в долгосрочный период. Вот ваши работы в среднем сколько занимают, например, вот эти работы ваши? Ну, год-два. Год-два, да? Да. Assalomu alaykum. Bir nechta sizlarga ko'rnakli shoir Chimenglovotning Uyg'ur dengizi nomli kitobini taqdim qildim. Hozirgi zamon Uyg'ur she'riy jasimida o'ziga xos sevgi qalb ham nurli tafakkur bilan tug'ilgan yangi yorug' yulduz, ilohiy iste'dod sahifasi, shoirlik yosh shoira Chimenglovotning she'rlar va dostonlar to'plami Kiril yozig'ida yorug' kirdi. Aynan Manasibki istat egisining o'ziga xos alohida xususiyati shundan iboratki, o'zi bevosita mansub bo'lgan milliy adabiyotga yangicha dunyoqarash bilan qovushgan, yangicha o'y, yangi fikr, yangicha obraz ham yangi xarakter ilib kirdi. Xususan, bu hol badiiy adabiyotning faol tarkibiy qismi she'riyat maydoniga qadam qo'ygan adiblarning o'zlik ijodida namoyon bo'ldi.
Uyghur rегионда Чимайгуловод азыркы заман үчүн Uyghur шеритасында әнә шундак өзгә хас сөйгөн калп белән, нурлык тәфәккүр белән тулган яңа юрок йолдыз илаһи истат хибәсидер. Бирок мукаддам шаир Чимайгуловод Хитаенның зулым хөкемранлыгы белән төрмәгә төшүп, азыркы көндә хаятта бар юклыгы безгә бимәлум. Шаира иҗатының бер дәстә чимән чулук кеби ushbu majmunni dil ko'zi bilan ko'zdan kechirgach, sizning yuqoridagi fikrlarga qo'shishingizga ishonchimiz kam. Қазақстан Уйгырлары Җумһуриятьлек берләшмәсенең Алматы шәһәрлек Уйгыр этномәдәният мәркәзенең ва Җумһуриятьлек җегет башлары берлегенең берләшкән матбуат мәркәзе хәбәр кылды. Казакстан Халкы Ассамблеясының 30 жыллыгы мөнәсәбәте белән Уйгырларның Җумһуриятьлек берләшмәсе ва җегет башлары берлеге яшьләр арасындагы волейбол буенча Алматы вилаятлык турнирны уйнаштырды. 9 февраль көне 20 көндә алмашкан мусабака якынланып, нәтиҗәләр элан кылынды. Турнир нәтиҗәсе буенча Кеңәш ва Ават 2 командалары 3-нче орын, Ават 1 командасы 2-нче орын ва Кәтмән командасы 1-нче орын. Галиплар фәхри ярлыклар ва акчылык согылар белән мукафатланды. Шуның белән бергә иң илгар уенчы, махир һөҗүмче ва химаячы номинациялары буенча тәхсирнамалар тапшырылды. Uyushtiruvchilar musobaqaga moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlagan Tosh Muhammad Yusupov rahbarligidagi 30 o'g'il mashrab ahliga minnatdorlik bildirdi. На этом наша программа подходит к завершению. До встречи и до следующей недели. Шуның белән безнең һәптәлек программамыз ахырлашты. Киләр һәптә 100 күрешкәчә һәммәбез аман булайлык.